Tini yo nrao, takhu nrao ro Purbo Sorbung wo nrao brouh gbangma khe kthungmo. Tini asa gari thaitham thaibroi khe nuhmo kman baoh ye nrao le ro kthunglai phi mi sa, sa khnari gari. Khakchang ou, bari khe chini jati ni channel no, channel ni bagra no, akhe tini yo boro chini Purbo Sorbung, ong ya khe ba le chini Salkar Sorbung, East Sorbung ponchayat wo tini chung joto Purbo Sorbung ni houhgra jagra chrai khnai joto, joto ro party hing ya, chini Motha hing ya, CPM hing ya, BJP hing ya, IPFT hing ya khe tini yo chung ro ma kthunglaimo ni karon ong kha dei no, boro chini Purbo Sorbung ni keha ponchayat bobon phai mi. Aro ponchayat bobon phaimo wo, bo bortoman je ponchayat tongmo, abo nokhla wo tang ni hing ye railai ha. Abo ni railaimo khe, boro khe brekhe ong thanng hingmo khe, boro chini school ni boundary, Poschim Sorbung ni school ni boundary klái mi. Khe abo ni baoh ye sisa side pho no gothe ya ong ha, khe bortoman ponchayat tongmo, abo pho no nouh ya ong thanng nai ro dui tala ponchayat bobon tang hoih ha hing khe. Abo ni karon wo sisa gothe lai onglaimo ni bsing dei yo, chung alka zaga wo nailai ha, khe nailaimo no, bo ni uklau wo uchih ha, nehphi ha, ponchayat uklau wo, aro zaga ong ha, boro chini Purbo Sorbung ni area aro pho klái ya, akhe chini Purbo Sorbung zaga pho ong ya. Are baoh ye chung chounglai ha, joto Purbo Sorbung ni houhgra jagra joto non political, non religious, joto chounglai ha. Akhe chini Purbo Sorbung wo se chini pho future tong ou ba, chini Purbo Sorbung ni area wo chung tnanglai sinai. Bhobishyot wo chini pho ponchayat office tnang mai ha hing khe, ration su tnang mai ha hing khe, to bortoman wo chini aro booth center pho aro no ong ha, khe sub center pho Purbo Sorbung bsing ye no, abo mi ponchayat no pho jemon chung chini Purbo Sorbung area no tnanglai nai hing ye, chung joto chinta bhabna khe le aro tnanglai nai hing ye uaingsouhlai mi. Khe abo ni baoh ye no tini yo keha special gram sobha, bo chini BDO sir ni through dei, khe chini ponchayat ni sochib no date schedule khe di hing ye, date schedule khe ri ha, abo ni baoh ye tini yo ro tarik onglai ha, khe tarik onglai khe ro chini ponchayat tang ri yagmani Purbo Sorbung, abo ni baoh ye keha special meeting, abo ni baoh ye chung joto houhgra jagra ma kthunglai mi. Akhe taoh khe chini final decision ong ha, Purbo Sorbung ni joto zaga wo meeting khe ye chounglai nai mi, Rutuhri para wo khe middle, lama pho ekdom taoh ponchayat tang ri ni hing ye nai tongmo zaga pho lama bai prai 20 meter pho se kaohlai ya, lama pho no, zaga pho no ekdom kaham, lama pho no taoh bo motamuti clear no ong ha. Akhe baoh ye joto chini nai tongnai takhu mkhu rao no ang kabo mchu ou, joto chini bo social media wo nai tongnai joto no ang taoh ha kabo mchu ja ou. Chini ponchayat se jodi hing khe ba, chini Purbo Sorbung ni ponchayat bobon se phai tong mi hing khe ba, chung khe sal chounglai ha, chung khe dabi khe lai ha, demand khe lai ha, jate chini Purbo Sorbung ni area wo no ong thou, khe Purbo Sorbung ni zaga wo no setting khe ri ni ong thou hing ye kabo lai ha. Khe tini yo chung secretary ni through dei resolution pho no pass khe lai ha, aro zaga wo no chung final onglai ha. Khe abo zaga wo chini thanngnai yo koyek din skang wo chung BDO sir bai salai phuh wo chung no BDO sir sung ha, mai sungphi mi hingmo le, boro nani bortoman ponchayat tang te phuh zaga wo le nrao tma mi objection khe ya, arphuh le nani tma mi uaingsouh ruh ya hing ye sung ha. Khe abo no chung sa ha, sir nai di, bo le purbe phuh wo 2000 son, aya khe bo le 95, 1995, 2000 son, 2005, 6 abo ni dokhol wo le chini ekdom somoi hamya, dingsa hamya, situation onek no kharap, arphuh ogroponthi ni karon wo bibhinno lama mane chaya bai, abo ni baoh ye chung ro ma tong jam se sir, baidho hisabe yo bini area, bini zaga hing chung pho no si ou, are phi pho youh yan ma tam se. Khe taoh wo le chini Purbo Sorbung lama pho ham ha, zaga pho no chung thik khe lai ha, khe current pho connection pho kroi kha, abo ni baoh ye chini Purbo Sorbung tnangnai hing ye chung joto bai chounglai no aro zaga wo thik khe lai ha khakchang. Je nrao ni ponchayat tongmo le buktui gausoba ni wo tang te mi klái? Taoh wo je bortoman wo klái sing tang temo khe, bo khe Poschim Sorbung ni area, school area klái tong mi, aro mai chung sa khaukchilai tong mi. Abo ni baoh ye no taoh wo chung chounglai ha joto chini Purbo Sorbung area wo, chini Purbo Sorbung zaga wo, jate future wo bodei khe kau bong yamo dei hing uaingsouhlai no chung chini Purbo Sorbung tangma hing ye chung chounglai ha. Hing khe je nrao ni Purbo Sorbung buktui block wo khoh phi bo? Purbo Sorbung ong kha dei no chini Omorpur RD block, khe sub division pho Omorpur no, district khe Gomoti district, PS khe Birganj. Jodi se nrao boro bo ponchayat no tna ya ongsi ha hing khe nrao le kma step lanai bo ni ma rao? Chung ong kha dei no alka step lanma la ya, tini yo final chini decision ong ha, je khe pho no nrao no ro Purbo Sorbung wo no nang ju location thik khemo zaga wo no nang no tang ri sinai hing ye tini yo resolution pass khemo ni baoh ye chung alada step la si ya. Jodi se ro ong ya hing khe ba step lama chung uaingsouhlai tong ou, are pho chung lalai ya. Boro no resolution final bill pass ong ha, are ba chung tre ma pho no samung tangma ba tre yapri barot ma chung step lalai si ya khaksa. Nrao sa snimung? Ang khe ro chini Purbo Sorbung Rutukrai ni, ang khe social worker ni hisabe samung tang tong ou. Khakcha. Aini mung khe Saranjoy Reang. Khe tini wo ang sisa joto ni buskang wo kman baoh ye somoi sa ye ma sa hingmo le, ang khe bo Purbo Sorbung Panchayat Bhavan phaimo zaga wo chini para wo chini rtuh re tnang sinaiha hing ye joto uaingsouhlai ye chinta bhabna khelaimo zaga wo ang khe zaga donate khenaiha ba ang khe zaga rinaiha bagra ong ha. Ta panchayat ni loge ni rok dogan pho, dogan pho phaima ha, boi palma, ta pho palma. Boi boi. Boi boi. Boi boi. Joto office adalo tong rw. Ang nai muphung ya, joto jonogon ni motamot bai, ang no kabo lai ha, ang no salai ha, akhe ang pho raji ong ha, abo ni bai ang bo zaga donate khenai ang uaingsouh ou, ang paila jamo no, are phi pho aini pho future tong ou, aini pho bhobishyot tong ou ba, next generation to next generation. Are mi abo ni bai ang boi ha, khe boro chini thanngnai yo video sir bai sisa kauma salaimo abo panchayat tui abo pho ang sisa share khe nai joto ni buskang wo. Akhe arphuh wo video sir ang chung no sung ou, arphuh wo maha ha chung 10-15 jona thannglaimo no, are phi pho chung panch jona ha ma allow mai yang thanng mi, khrouhtham ha lai ha, ang ha ha, jang teram phata, khe chini tre maha, hata bai no maha ha ri ha. Khe abo mi aro zaga wo chung no video sir sungmo, nrao no akhe aro bo ong ya, aro bo ong ya ong tongmo. Purbe wo nrao panchayat tangri phuh le, tma khe ni aro zaga tangri phi khe, na arphuh le uaingsouh ni si ya de hing chung no sung ha. Arphuh khe bung mai chápai droi. Hing khe chung sir no sa ha, nai di sir. Arphuh wo to dirgho bosor purbe, arphuh wo to hamyama somoi situation onek no kharap. Arphuh lama ni problem, khe nini ogroponthi ni karone, bibhinno karone, chung baidho hisabe ro chini Purbo Sorbung ni area ong ya hing phi pho no, chini Purbo Sorbung zaga ong ya hing phi pho no, baidho hisabe youh ya bo ye chung sir wo chini dukho ong ye chung kah pho pai ya, uana pho pai ya mo ongmo baoh ye chung ro ma tangri jam se, are mi nai di sir taoh le situation pho ham ha, akhe boro zaga wo lama pho ham ha, current ni electric ni connection pho ham ha, akhe chung chounglaimo pho joto chini Purbo Sorbung ni Rutuh Rayong kha dei no New Hotel. Akhe Birkuman pho phaithao ou, khe colony para char pasta ka ou, aro brang pho no shortcut, akhe ro wo chini Arwa Kahala ni pho, ro wo gari bhara khui ye, ro phai ye chung laphai nang yang nai, ro taoh Kasko bazar ro chole tongmo, ro ni Rutuh re tinang mai haing khe, abo dei khe joto houhgra zagra chrai khnai mma mpha, khe chini joto netritwo chounglai ye, chinta bhabna khelaimo bai, chung aro tnanglai nai hing ye chung chounglai ja ha.